Jika kamu melihat makhluk ini di rumah kamu, jangan membunuhnya. Tetapi kenapa bang? Tapi sebelumnya jika menurut kamu kucing ini lucu, like dan subscribe. Jadi mungkin kamu pernah melihat serangga populer ini di rumahmu sebelumnya. Serangga ini dikenal dengan sebutan house centipede atau kelabang rumah. Serangga ini terlihat menyeramkan dan cukup besar seperti monster, tetapi mungkin kamu bertanya-tanya kenapa tidak membunuhnya. Karena kelabang rumah ini adalah teman kita, ia memakan semua serangga kecil di rumahmu seperti kecoa, kutu buku kutu kasur dan serangga cilik lainnya, jadi lebih baik mereka dijadikan teman, dan untuk kamu yang nolep sekarang kalian punya teman.